Togocom est comme ça. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les achats. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Eh oui, chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancer pour tout le monde. Avancer vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité. Vers plus de proximité. Et surtout, avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021. Poto poto mele bobo, Togocom et la Siadi. Étoile 909 dièse quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto vaut est beau là. Le forfait voilé ma est beau. Togocom est comme ça. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les achats. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Eh oui, chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancer pour tout le monde. Avancer vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité. Vers plus de proximité. Et surtout, avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021. Poto poto mele bobo, Togocom et la Siadi. Étoile 909 dièse quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto vaut est beau là. Le forfait voilé ma est beau. Togocom est comme ça. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les achats. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Eh oui, chez Chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancer pour tout le monde. Avancer vers ceux qu'on aime. C'est toi 909 10 quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto vaut est beau là. Le forfait voile les mains est beau. Togo comme et comme ça. là. Togocom a simplifié les achats. Togocom, rien de facilité là. Togocom a simplifié les Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse, toujours avancez avec Togocom. Eh oui, chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancer pour tout le monde. Avancer vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité. Vers plus de proximité. Et surtout, avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Le pied n'est pas vraiment stable avec la caméra. Non, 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 non. Excellence, Monsieur le ministre de la Culture et du Tourisme, Monsieur le maire de la commune de Cosa, On va ramener. Il faut prendre, il faut prendre. Autorités politiques, administratives, militaires et sportives, chère population, à vos rangs et grades de district. Monsieur le ministre, après plus de 2 années d'arrêt des activités pour cause de la Covid-19, la préfecture de la Cosa renoue avec l'ambiance annuelle des retrouvailles avec la fête traditionnelle Évala. Pour clôturer en beauté les luttes traditionnelles en pays kabyè, l'Association pour l'épanouissement des sports, des loisirs et de la culture, ATESLOC, vous offre ce dimanche l'opportunité d'apprécier les empoignades des champions, du championnat Super Évala qui permettront aux prises, qui mettront aux prises les champions de tous les cantons qui ont pris part du 9 au 16 juin à cette fête traditionnelle dans la Cosa et dans le Doufelgou. Avec votre permission, Excellence Monsieur le ministre, voici le contenu du programme. Tout à l'heure, nous allons céder le micro au président de l'ATESLOC pour son mot de bienvenue. Après cette intervention, nous allons suivre le passage du groupe des danseurs Évala. Après ce passage, le représentant du chef, des chefs cantons prendra la parole pour son mot de félicitations, d'encouragement et d'incitation au fair play. Après ce mot d'encouragement, nous allons vous présenter les leaders à travers un défilé. Eh bien, Excellence, Monsieur le ministre, prendra la parole pour lancer officiellement ce championnat Super Évala édition 2022. Les empoignades démarrent avec les huitièmes de finale, puis les quarts, les demi-finales, le match de classement et la finale. La remise des récompenses mettra fin aux manifestations. Bonne fête à tous et à toutes. Avec votre permission, Excellence, Monsieur le ministre, nous allons céder le micro au président de l'ATESLOC pour son mot de bienvenue. Monsieur le Président. Merci, chers camarades. Excellence, Monsieur le ministre du Tourisme, de la Culture, chères autorités politiques, civiles, militaires, religieuses, chers chefs traditionnels, vaillante population amoureuse de la lutte traditionnelle du peuple kabyè. ATESLOC, à travers son comité par ma voix, vous souhaite la bienvenue sur ce lieu pour suivre le championnat qui oppose les meilleurs lutteurs des cantons ayant la même culture. Encore une fois, que la fête soit belle. Permettez-nous de ne pas être long, mais quand même de revenir sur l'historique. Pourquoi ce championnat? Sachez, Excellence, Monsieur le ministre, que cette organisation est différente de ce que nous avons suivi dans les arènes des cantons. Ici, on observe et on crée. À partir de cette culture des Kabyè, le jeune Kabyè rentre dans la classe des majeurs en passant par l'initiation et voilà. En au singulier, il est évalo et la fille forcément par le truchement de Athéma pour devenir majeur. Si tu ne sais pas où tu vas, tu dois savoir d'où tu viens. On connaît quelqu'un par sa culture. Donc, depuis des années, Evara a constitué une culture qui a rassemblé une vaste population des touristes pour venir découvrir, observer, vivre cette ambiance en pays kabyè. Très rapidement, on s'est dit, les 12 cantons unis par la même culture, est-ce que ces jeunes, on ne peut pas les réunir en un lieu pour s'évaluer et s'affronter et encore une fois vivre l'ambiance commune? C'est ce qui a donné l'initiative de la création de ce championnat qui très rapidement a pris de l'ampleur, de l'engouement et nous voyons que la population s'intéresse. En effet, par ce truchement, non seulement les jeunes des 12 cantons, en plus du canton de Yaka, se fraternisent, mais c'est un lieu aussi privilégié de développer ses talents. La Fédération togolaise de lutte considère ce championnat comme une tribune, un lieu, un jardin pour détecter les talents et engager les lutteurs. Comme vous le savez, la lutte aussi est devenue un sport. C'est ainsi que durant des années, beaucoup de lutteurs qui se sont montrés brillants ici ont été recrutés dans plusieurs emplois civils comme militaires et ont évolué dans des championnats internationaux à l'étranger comme au pays. Encore une fois, mais très rapidement, à travers cette organisation, la lutte aussi peut épanouir un jeune. C'est ainsi que chaque année, les meilleurs lutteurs des cantons qui viennent à ce championnat rentrent encouragés par les autorités et les opérateurs économiques. Au premier rang, grâce à l'accompagnement du chef de l'État à travers l'association Pikandi, depuis quelques années, chaque champion de canton qui vient ici pour compétir rentre avec une moto grâce à son amour, son accompagnement personnel à travers l'association Pikandi. Remerciez le chef de l'État pour cet accompagnement. En plus, les opérateurs économiques sont venus aussi pour se faire connaître et accompagner les lutteurs par un cachet de toutes sortes. C'est ainsi que Sintogo, Sipipu, Togocom et que Recherche ont toujours accompagné vraiment cet événement. Nous les remercions pour leur appui et le comité d'organisation s'attellera chaque année à améliorer. C'est l'occasion aussi de nous excuser pour les insuffisances que vous avez constatées ça et là. Nous sommes toujours disposés à recevoir vos observations pour mieux faire. Excellence, Monsieur le ministre de la Culture et du Tourisme, voilà rappeler un peu les motifs de ce championnat qui se détache de ce qui se fait dans les cantons et est géré par une association culturelle appelée Atesrock et qui vise l'épanouissement du jeune par la culture. Encore une fois, Excellence, représentant du chef de l'État à cet événement, sentez-vous à l'aise et à l'attention des athlètes. Mais après tout, le savoir-faire, c'est une intégration, c'est un amusement. Que le savoir-faire, le fair play prédomine pour que la fête soit belle. Au nom du comité d'organisation, Excellence, chère population amoureuse de ce sport, on vous souhaite la bienvenue et que la fête soit belle et que le meilleur gagne. Merci. Merci beaucoup, Monsieur le Président de l'ATESLOC. Sans tarder, Excellence, Monsieur le Ministre, nous allons vous inviter avec votre entourage et la population à savourer les danseurs, le groupe des danseurs Evala. Le groupe des danseurs Evala, s'il vous plaît. Rapide. Merci, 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 les danseurs. S'il vous plaît. Excellence, Monsieur le ministre de la Culture et du Tourisme, avec votre permission, nous allons inviter le chef canton. Nous allons inviter le chef canton de Awen-Kelo, du canton de Awen-Kelo, pour exhorter les danseurs au fair play, pour encourager et féliciter les danseurs. pour ce courage. Eh bien, il est en train de descendre à pas de sénateur. Oh, s'il vous plaît, vous ne Représentant pouvez pas passer derrière. tous les chefs cantons de la COSA. Ici, Excellence, Président. Ouais. Donnez la place, s'il vous plaît. Donnez-moi la place. S'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît, donnez-moi la place. Monsieur le ministre et le comité d'organisation, pour nous les chefs traditionnels, il y a 8 jours que ça a commencé. Sincèrement, ce n'est pas facile de faire une telle organisation. Nous ne faisons que remercier sincèrement tous ces organisateurs-là. Ce n'est pas facile. Nous demandons à tous les organisateurs de chaque canton de faire tout pour faire bleu. Le faire bleu, nous voulons. Nous voulons que le meilleur gagne. Nous ne sommes pas en guerre. Nous sommes là ici, c'est pour, bon, je vous trouver le meilleur, mais que le meilleur gagne. Je vous remercie. Voilà, Excellence, Monsieur le ministre, à l'instant même, vous avez écouté les mots d'encouragement, de félicitations, d'exhortation au fair play du chef canton Tawingelo, représentant tous les chefs cantons de la COSA. Un banc pour lui, s'il vous plaît. Un banc pour lui. Voilà. Après ce mot d'encouragement, Excellence, Monsieur le ministre, vous allez suivre le défilé des champions. Le défilé des champions. Les champions de tous les cantons de la préfecture de la COSA qui ont pris part à la fête traditionnelle de Vala et les champions de Yaka dans le Nouvel-Ville. Le défilé s'est démarré, s'il vous plaît. Ok. Le défilé, s'il vous plaît. Canton de Lassa. Le canton de Lassa. Le canton de Lassa. Rapidement, rapidement. Suit le canton de Somdina. Le canton de Somdina. Les encadrés doivent se presser. Suit le canton de Kouméa. Le canton de Kouméa. Lama. Canton de Lama. Canton de Lama. Sarakawa. Le canton de Sarakawa, on a le canton de Yaka. Le canton de Yaka. Le canton de Tik. De Landa. Canton de Yodé. Canton de Pia. Le canton de Pia. Canton de Gao. Voilà. Canton canton de Diambé. Canton de Thiaré. Le canton de Thiaré. Nous avons les 13 cantons. Excellence, Monsieur le ministre, nous vous invitons à savourer le défilé des champions. Les champions. Et je sais que Monsieur le ministre a apprécié. Du 9 au 16. Le ministre a apprécié avec grand intérêt les finales. Et au niveau de chaque canton, il y a un champion. Et ces champions sont appelés à se retrouver à travers des empoignages. Excellence, Monsieur le ministre de la Culture et du Tourisme, avec votre permission et humblement, je vous invite à prendre la parole pour le lancement officiel de ce championnat édition 2022. Merci beaucoup, monsieur le présentateur, monsieur le maire de Cosa 1, honorable député de l'Assemblée nationale ici présent, monsieur le président et membre du comité d'organisation, monsieur Farebala, vénéré chef traditionnel, chers cadres de la couverture de la Cosa et de Yaka, ici présents, soyez les bienvenus à cette manifestation qui a vocation de conclure les festivités des Bala en pays italien. D'entrée, je voudrais remercier très humblement et chaleureusement Son Excellence, Monsieur le Président de la République, qui nous a fait cet honneur indicible de nous représenter ce matin à cette manifestation. Cet honneur qui nous est fait nous permet de pouvoir contempler ce matin le combat de la crème des crèmes. Je voudrais, au nom du gouvernement, remercier la population pour la discipline qui a été observée à l'occasion de cette festivité, l'état d'esprit, le bon état d'esprit et la disponibilité à pouvoir observer scrupuleusement les mesures barrières à la COVID-19 édictées par le gouvernement. voudrais également remercier le comité fédéral de coordination et de riposte à la COVID-19 et les comités cantonaux d'organisation étendus aux encadreurs pour la grande responsabilité et l'exemplarité qui ont permis que, au terme des festivités Évala, nous puissions conclure au regard de ce que nous avons vu et en attendant que les services de santé nous le confirment, au regard de ce que nous avons vu, on pourra continuer la célébration de nos festivités traditionnelles à travers tout le pays. On a fait un test grandeur nature avec les rites Évala, étant donné qu'il constitue la première activité culturelle à la réouverture conditionnelle par le gouvernement de la célébration de ces activités. Et il était attendu que c'est de la façon dont ces festivités se sont déroulées que nous pourrons conclure de la poursuite ou non de la célébration des autres fêtes traditionnelles, étant donné que le gouvernement a à cœur de continuer par maintenir l'embellie observée actuellement sur le plan de la pandémie, afin de continuer par vivre avec au quotidien en vaquant à nos occupations. Donc je voudrais très sincèrement remercier toutes les parties prenantes qui ont permis à ce que toutes les mesures édictées ont été respectées scrupuleusement et au sortir de cette festivité, le gouvernement est satisfait et le gouvernement est optimiste que la flambée tant redoutée ne sera pas là. Soyez-en remerciés tous. Enfin, permettez que je puisse remercier le comité d'organisation du présent événement. L'association qui a eu l'ingénieuse idée de pouvoir associer la modernité à notre tradition sans toutefois toucher à la longévité de notre tradition, notre culture Évala. Il est vrai, nous devons continuer par maintenir, consolider nos traditions. Cependant, ouvrir des brèches à la modernité, comme c'est fait ce matin, est pour nous un grand succès, une source d'inspiration qui peut être transposée ailleurs pour permettre cette ouverture à la modernité sans toucher à la quintessence même de notre culture. Allez, ministre. Moi, je voudrais très sincèrement, au nom du chef d'État, du chef de gouvernement et de l'ensemble du gouvernement, remercier l'association initiative de ce projet que nous trouvons très ingénieux parce que les rites sur le terrain, les rites dans les arènes n'ont pas été déformés. Ils sont restés ce qu'ils sont. Ils revêtent tout leur aspect, ils revêtent toutes leurs caractéristiques traditionnelles. On a trouvé la formule de rassembler les meilleurs à un endroit pour apporter cette touche de modernité. C'est formidable. Je voudrais donc souhaiter que cette activité qui constitue l'apothéose des festivités Évala puisse se dérouler dans les mêmes conditions, dans la même discipline, dans le même état d'esprit, dans la même sérénité constatée dans les arènes parcourues à l'occasion des Évala, afin que ça puisse constituer, cet événement puisse constituer une bonne conclusion, une belle apothéose aux festivités Évala en pays Kabyè. Sur ce, nous déclarons officiellement lancé le concours pour le championnat Super Évala à Kara. Je vous remercie. Allez, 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 allez. Voilà. La grande porte du championnat Super Évala est donc ouverte. Eh bien, avant de remettre le micro à la table technique, un coucou spécial aux sponsors. L'association Tipendi, sur l'instruction du chef de l'État, cette association nous a apporté des motos absolues de dernière génération pour tous les champions. Eh ben, c'est pas loin là, eh ben, loin. Maximum de remerciements également à Simdoku. Il y a des gadgets qui sont à côté. Ils sont là. Le premier aura peut-être encore, ils vont penser au ciment. Pas de ciment, ça va vite. Maximum de remerciements également à Style Pub, Style Pub Togo, EDR, Togocom et j'en passe. Oui, voilà, la brasserie bébé, et bien pour la soif qui attend tout le monde. Eh bien, Excellence, Monsieur le ministre, je m'en vais vous donner l'équipe technique, la composition de l'équipe technique et les arbitres pour nous permettre de démarrer les huitièmes de finale. La table technique est composée de Monsieur Tatiana Solim, Eteye Manglebin, Bekele Tou. On aura également trois arbitres. Les trois arbitres sont M. Magnani Milan, Yemo Eyana et Tekladou Toussaint. Voilà, la table technique, je vous remets le micro. Le démarrage des huitièmes de finale. Eh bien, voilà. Excellence, Monsieur le ministre, les choses sérieuses vont démarrer tout de suite avec le huitième de finale. Ce huitième de finale verront tout de suite Sondona de Nouméa, c'est le premier match. Ok. 3 minutes. En cas de... Le match dure 3 minutes. Le combat dure au total 9 minutes, 3 minutes au départ, 1 minute de pause Et si après les 3 minutes, il n'y a pas de résultat, 1 minute déjà, 1 minute de pause. Et après 1 minute de pause, ils ont également 3 minutes. En tout cas, pendant 9 minutes, on doit avoir un gagnant. Voilà. Le premier combat, deuxième de Sondina, au nom de Pélosi, Pélosi affrontera le premier de Kouméa, au nom de Pataoussi, Patascom. Pataoussi, Patascom, Kouméa, en short vert, Sondina en short rouge. Ce combat sera officié par l'arbitre Léman. Va officier ce match, ce combat, 16 ans gagnants. Voilà, c'est parti. Sondina, Kouméa. Je rappelle que c'est parti pour les 3 minutes. C'est parti. Encore 1 minute. Encore 30 secondes. Oh, oh, oh. Ne passe pas devant la caméra. Ça finit pour les 3 premières minutes. Une minute de pause. C'est fini pour la pause. Nous reprenons pour les 3 dernières minutes. Encadreur, encadreur. Il faut passer soit derrière vous, vous passez devant la caméra. Pour les 3 dernières minutes, celui de Sendina est parti pour les soins. Il n'a que 1 minute de soins. On reprend pour les 3 dernières minutes. La victoire revient à Kouméa. La victoire revient à celui de Kouméa. Il est qualifié pour les quarts de finale. Qualifié pour les quarts de finale. Et puis, je vais l'amener rapidement. Nous allons assister maintenant pour le deuxième combat. Deuxième combat. Jambé en rouge. Jambé en rouge. Au nom de Yann Patak Tokè. Jambé en rouge contre celui de Lama, short vert. Lama en short vert. Au nom de Ibaruki Essor Modou. Ce match sera toujours organisé par l'arbitre Léon. 3 minutes. Consignes sont données. C'est parti pour les 3 premières minutes. C'est parti. Le vrai combat entre Gambé et Lama Albert. C'est Gambé, la victoire de Gambé. Ils sont pour les quarts de finale. Les quarts de finale. Bye. Poto poto mele bobo, Togo comme la Siadi. C'est toi 909 10 quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto vaut est beau là. Le forfait voilé ma est beau. Togo comme est comme ça. Togo comme y'a de facilité là. Togo comme simplifie les achats. Togo comme y'a de facilité là. Togo comme simplifie les achats. Étoile 909 dièse. Avancez avec Togo comme. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. Étoile 909 dièse. Avancé avec Togocom. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. Eh oui, chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez, avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancez pour tout le monde. Avancez vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité, vers plus de proximité, et surtout avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021. Poto poto mele bobo, Togo comme la Siadi. C'est toi 909 10 quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto vaut est beau là. Le forfait voilé ma est beau. Togo comme est comme ça. Togo comme y'a de facilité là. Togo comme simplifie les achats. Togo comme y'a de facilité là. Togo comme simplifie les achats. Étoile 909 dièse. Avancez avec Togo. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. Étoile 909 dièse. Avancé avec Togocom. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. Eh oui, chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez, avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancez pour tout le monde. Avancez vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité, vers plus de proximité, Et surtout, avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancer pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021. Poto poto mele bobo, Togo comme la Siadi. C'est toi 909 10 quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. kota. Mi ma ko mi ma si ode. Ke bo mi la je ahane. Mi la je tukutune. Mi la je atanane. Mi la je chapalune. Mpe mi ma ko mi ma si ode. Ke bo mi la je tukutune. Mpe mi ma ko mi ma si ode. Ke bo mi la je atanane. O mi ma ko mi ma si ode. Ke bo mi la je chapalune. Ah oh, palongo e palongo. Pa pa palongo e palongo. Pa pa palongo e palongo. Pa palongo e palongo. Palongo, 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 Palongo e palongo. palongo, palongo, Palongo e palongo. Dekadere mi kome ade. Oyo na pe palongo la. E chichi tralade. Akota keke ne fine. E brina nu me brona be. Ne ye ye valade. Ye bona na me vedoju. Oya e bona na me toloju. Oya e bona na me nedoju. Ne ye ye valade. Amokada sinalo. Ao palongo e palongo. palongo, palongo, Palongo e palongo. palongo, palongo, Palongo e palongo. Vacances me do kwade. Palongo ye valalo. Ami le tele gome pe. Ami akpo palongo da. Omi adanku kwade. Palongo pe wan lo. Oso de fi chupidene. Oso de fi chakline la. Palongo so mi ododa. Edeja po mi adangbe. Etroso busiroda. Edeja po busi chanjangbe. Eleta ne deja. Okaba deja hotel sila. Deja jota komane. Sokalongo fuanyi. ao palongo, palongo, Palongo e palongo. palongo, palongo, Palongo e palongo. E palongo be wan erere. E bena yagba trojabu. E palongo che de biaji. Amede kwe mi te gba jode. De via gbadro palongo fuanyi. Awo e palongo e palongo. palongo, palongo, Palongo e palongo. palongo, palongo, Pakak palongo e palongo. Ke palongo ba palongo ade. Esile be kota. Feti adeli. Nemi kpɔ palongo ade. Mi to ne bena. Ne trɔ gbɔ va sea. Ne trɔ gbɔ va bɛ kota. Mi ma ko mi ma si o de. Ke bo mi la je ahane. Mi la je tukutune. Mi la je atanane. Mi la je chapalune. Mpe mi ma ko mi ma si o de. Ke bo mi la je tukutune. Mpe mi ma ko mi ma si o de. Ke bo mi la je atanane. O mi ma ko mi ma si o de. Ke bo mi la je chapalune. Ah oh, palongo e palongo. Pa pa palongo e palongo. Pa pa palongo e palongo. Egwalam gada si jami na chumu wiyo. Avela no go donde ya mahawe made. Avela no go donde ya mahawe made. Modama bede mamlulu mahawe made. Avela no go donde ya sababambago. Bagum na boy ani sabarunguru. Menu mungu weye mesana balakumbo. Pada nami belu raja sodagulu. Pada nami belu raja sodagulu ya. Avela no go donde ya mahawe manando. Avela no go donde ya mahawe manando. Nzolomiye mono damilibiro. Sigiru mono damilibubu. Begin godogi yayo samama doge. Begin godogi yayo samama doge. Mige mama lag modoge sambobu muna. Mige mama lag modoge sambobu muna. Mige mama lag modoge sambobu muna. Toyin jeda balulam ye moyo. Avela reda balulam ye moyo. Purondia reda balulam ye moyo. Avela no gudondia mahawe yim. Avela no gudondia mahawe manando. Tuye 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 tu na golma. Ele tuye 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 masingle. Masin tuye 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 masingle. Pugulu baganang yo yem ya habi taba. Pugulu baganang yo yem ya habi taba. Bohawi egulum jame ejo na mana. Bohawi egulum jame ejo na mana. Moto mama se no yo no no. Laban se kindala le nyanya se. Laban se kindala le nyanya se. Ndoma se kindodole nyanya se. Moto mama de se labona no pa kumese. Moto mama de se tom na pa kumese. Toyin de da balulam ye moyo. Avela re da balulam ye moyo. Sukurondi ya re da balulam ye moyo. Ping baru mana me basemolo. Ping baru mana me basemolo. Suwi jam ega dum teyo samane. Wi jam ega dum teyo samane. Monang biguriyem sana malagin. Moto mata jabelan lebe won. No no se bela bani yo su vese moyo de. No no se bela bani yo su vese moyo de. Sangam na merewa sumbabu kasa. Yogum no modowa sumbabu kasa. Modogi na merewa sumbabu kasa. No no abala bani doro nyaru. No no abala bani doro nyaru. No no abala bani doro nyaru pim. Marang na merewa sumbabu kasa. Marang na merewa sumbabu kasa. Enam halu kuyum tenuyo. Enam lelule el el narnyo. Moboso baru nare da kabea. Moboso baru nare da kubiawe. Moboso baru nare da juyuna. Pela pela mbale sambale. Monong miguriyem sanamalage. Tuye tuye tu esanamalage. Agwalam gada si jamin na chumuwi. Agwalam gada si jamin na chumuwi. Agwalam gada si jamin na chumuwi. Azu godo yem do chumuwe yo. Ke bela heguda no manang malina. Sindi bebi heguda no manang malina. Ndi bebi heguda no manang malina. Asano ma kimbele ndo nyama waluyo. Asano ma kimbele ndo nyama waluyo. Manang miguriyem sanamalage. Aham bale koyo do no mange. Manele bele se be no mange. Manele bele ma chum lo no mange. No no se bela dame ya no pulam yem tem. Manang miguriyem sanamalage. Manang miguriyem sanamalage. Egwalam gada si jami ne chumuyo. Egwalam gada si jami ne chumuyo. Esi yugo do yem do chumuwe yo. Tuye tuye tu. Je rappelle que 4 appuis n'est pas de terrassement. Si Gambé en rouge. Si quelqu'un ne pensez pas qu'il a terrassé ou on l'a terrassé. Non. Il doit se mettre les pieds. Voilà. Là, là, là. Offre 2 tonnes de ciment. Au troisième de ce championnat, 1 tonne de ciment. Et bien, Simtogo ne s'arrête pas là-bas. Simtogo a pensé également 3 tonnes de ciment pour des œuvres sociales. Voilà. Super Sony. Un bon pour l'association du Bénin. Très important. Togocom est là. En tout cas, dans les sacs, j'ai comme l'impression qu'on a des portables de dernière génération. Pour nos champions. Les champions de tous les cantons qui ont pris part aux luttes traditionnelles. Et voilà 2022. En tout cas, maximum de remerciements à Togocom qui nous permet de se communiquer facilement. En tout cas, pour cette journée seulement, le réseau est plein. Très important. En attendant de suivre le match de classement. Match de classement. Djambé en rouge. Le match de classement Djambé en rouge. Au nom de Yaopacha contre celui de Tchare en vert au nom de Kei Arena Arsène. Voilà. Djambé Tchare, match de classement. Voilà. La table technique me fait signe que l'homme de Djambé est blessé. Il est évacué, donc par forfait, la victoire revient à Tchare. Alors, j'espère que Cécile Meba peut nous donner un second morceau, le temps de nous permettre de suivre la belle finale. Au nom de Thierry Bruno Arsène. qui remporte par forfait pour cause de blessés de celui de Djandé au nom de Yao Pacha. Donc, dans la COSA, il est le troisième. Nous allons inviter humblement Cécile Nana, la voix d'or. Tu sais que les femmes t'aiment beaucoup. Voilà, ils ont réclamé son nom. Sol, sol, Maintenant, c'est le tour des femmes. Une femme insensée détruit sa maison par ses propres mains, mais une femme sage la construit. Voilà. C'est la finale. La table technique. La finale, la grande finale, oppose Lassa à rouge. Lassa à rouge. Au nom de Tchangani Adewa contre celui de Yanda Châtelet au nom de Koumari Diabalo. Voilà. La grande finale oppose Lassa à rouge, Landa. Le championnat Simbéré, voilà. Tous les champions, chacun démontre sa capacité, sa technique, sa force. Vous allez apprécier tout de suite. Ah. En attendant que les finalistes dans le corps tape pour le sang, nous disons merci à Simtogo, Togocom. Nous disons merci également à Silbub. On attend toujours la table technique. La grande finale va opposer Lassa en rouge. Condamné Adéa, celui de Landa en vert, au nom de Koumaï Diabalo. Koumaï Diabalo. Cette grande finale sera officiée par l'arbitre Magnani. On les attend. Militaire. Dans l'arène. but n'est pas le terrassement. Nous sommes à la lutte traditionnelle. C'est parti pour les 3 premières minutes. C'est ici, nous aurons le super champion. S, c'est celui de Lassa, ou celui de Landa. Asseyez-vous, s'il vous plaît, ne vous quittez pas, s'il vous plaît. Asseyez-vous, asseyez-vous, quelqu'un continue. Voilà. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Poto poto mais les bobos, Togo comme la Siadi. C'est toi 909 10 quoi au volant. Simplifie les actions d'achat. Le forfait data net est beau. Le forfait mixto est beau là. Le forfait voilé ma est beau. Togo comme est comme ça. Togo comme y'a de facilité là. Togo comme y'a de facilité là. Étoile 909 dièse. Avancez avec Togo comme. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. Étoile 909 dièse. Avancez avec Togocom. Étoile 909 dièse. Toujours avancé avec Togocom. chez Togocom, on avance vers plus de simplicité. Tapez étoile 909 dièse et découvrez les nouveaux forfaits Togocom avec plus de mégas, plus de voix et plus de SMS. Avec étoile 909 dièse, vos forfaits préférés deviennent encore plus généreux. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Avancez. Avancez où que l'on soit. Avancez pour elle. Avancer pour tout le monde. Avancer vers ceux qu'on aime. Et vers plus de simplicité. Vers plus de proximité. Et surtout, avancer vers demain. Depuis 2 ans, nous avons toujours la même raison d'avancer. Vous. Togocom, avancez pour vous, pour tous. Togocom, nommé par Speed Test by Ookla, connexion la plus rapide du Togo en 2021.